Membru husi modalidade kabadi Timor-Leste na'in-tolu, kompostu husi mane na'in-ida no feto na'in-rua, hahú desloka ona ba Malázia ho voo Citilink iha loron kuarta ne'e, hodi partisipa formasaun espesífiku liu kona-ba arbitrajen nian. Formasaun ne'e sei hala'o iha Malázia ho durasaun semana ida, ho objetivu atu kapasita di'ak liután membru husi modalidade kabadi Timor-Leste nia koñesimentu, liuliu iha área arbitrajen nian, molok hetan fiar husi federasaun hodi lidera jogu kompetisaun importante sira iha futuru. Nune'e mós iha oportunidade ne'e, formandu sira komprometidu bainhira sira termina formasaun ne'e, sira sei kontinua aplika matéria ne'ebé sira hetan ona ba membru sira hodi dezenvolve federasaun di'ak liután iha futuru. Di'ak, bainhira ami fila husi formasaun, ami sei hala'o jogu ki'ik ou hatudu formasaun saida mak ami hetan, aprezenta ba ami-nia prezidente. I depois ami sei fahe ba membru sira ne'ebé hakarak atu tuir kabadi, treinu kabadi, ami bele fahe informasaun ne'e ba sira. I depois iha formasaun ami sei hetan formasaun hanesan sai referee, arbitrajen. Depois mai ami, bainhira kabadi, Federasaun Kabadi Timor-Leste loke jogu iha Timor-Leste, ami rasik bele sai arbitrajen iha jogu refere. Di'ak, ba ida-ne'e, ami-nia prezidente mós iha. Ne'e iha planu iha bele halo iha Timor laran, la'ós iha Dili de'it, bele ba distritu sira, ne'ebé para bolu ema sira ne'ebé esperiénsia iha ne'e, bele mai tuir hotu. Em princípio, formasaun ida-ne'e fokus liu ba iha árbitru, balu mós sei fokus ba iha treinadór nian. Formasaun ida-ne'e formasaun mais espesífiku liu, maibé mais báziku liu. Kona-ba árbitru ne'e mais báziku liu. Entaun, ya, faze dahuluk ita sei haruka na'in-tolu, na'in-tolu mak ohin ba, ita-boot sira haree katak sira na'in-tolu ba arranka ba Malázia. Formasaun ida-ne'e ho objetivu katak se sira formasaun remata, sira sei mai fila fali Timor, investe sira-nia koñesimentu, sira-nia kapasidade tomak ba iha Federasaun Kabadi, hodi dezenvolve Federasaun Kabadi, hanesan mós federasaun sira seluk iha nasaun ASEAN.